Buenos días, compañeros y doctor, mi nombre es Esteban Leonardo Hernández Serrano y el día de hoy vamos a revisar los focos de auscultación para el corazón y verificar la ritmicidad de este. El primer foco es el foco aórtico, que se va a hallar en el segundo espacio intercostal en la línea esternal derecha. El segundo es el foco pulmonar, que se va a hallar del lado contrario. El tercero va a ser el foco mitral, que se va a hallar en el quinto espacio intercostal sobre la línea media clavicular. Y el cuarto va a ser el foco tricuspidio, que se va a hallar entre el cuarto y quinto espacio del lado izquierdo sobre la línea esternal. Foco aórtico, foco pulmonar, foco mitral, y el foco tricuspidio. Hasta la próxima. Need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one to say